On je iz Kine. Iz Kine? Da. To je kineski bor. Kineski bor. Tamo je i onaj kineski zid. Jesi ti vidio kineski zid? Nisi, ha? Da. Šta kažeš? Kaže, vidi se iz svemira kineski zid. Wow! Pa kako ga onda nisi vidio? A, ti nisi bio u svemiru. Ima smisla. Ima smisla, da? Dobro, ugodan dan ti želim. Bok kineski boru. Nema. Možda smo nešto pogriješili. Ne bi bio prvi put da smo pogriješili, jeli? Mislim, ovdje ima rijetkih biljaka, ali nijedna od njih se ne zove Blago. Da. Pero, gledaš kartu? Da. Šumski. Ništa onda. Ha? Ne zna ni on. Dođi vidi ovo. Da? A vidi, tu je nekakva šuma. Dok njih dva gledaju kartu, ja ću vam ispričati jedan vic. Sad sam ga zaboravio. A možda je... Slatko, Da, meni se čini da smo mi pogriješili. opet. Aha. Ja sam mislio kad sam vidio tako biljke i drveće, mislio sam da trebamo ići u vrt, ali možda smo trebali ići i u šumu. Moramo naći sada šumu neku. Šumu. A ništa, dečki, idemo naći šumu onda. A čekajte, ovo nije šuma, jeli? A ne, A što je ovo? A ovo je vrt, ovo je vrt. ali je veliki vrt. Jako veliki vrt, gotovo kao šuma. Da. Zato smo se zabunili. Ali nije šuma. Šuma je negdje drugdje i moramo ju naći. Idemo onda u šumu. Idemo u šumu, dečki. Ajmo! Evo, znaš gdje je šuma ovdje? Tamo negdje. Gore. Di? Gore. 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 Zlatko, ja mislim da je ovo jelen. Da vidim. Vidi. Jelen. Jelen meni izgleda kao jelen. Gdje je ta šuma? Pa ne znam. Šumski, ajde pitaju, jel znaju li ima tu neka šuma gdje ima jelena? Jelena. Ja. Sjećam se. Zdravo. Nas bi zanimalo ima li neka šuma koja ima i jelena tu negdje. Kaže, nema šuma jelena, ali ima šuma koja se zove Jelenovac. Jelenovac. Kako dođemo do tamo? Kako dođemo do tamo? Ja ću ovako okretat se, a ti reci stani. Kad sam u smjeru. Smijeka stani. Sad? Ne. Nisam te čuo. Tu. Ne, tamo. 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 Dobro. Ovoga.
Hvala. I vidimo se možda nekad kad budemo u Zagrebu sljedeći put, pa naravno. Dečki, idemo na Jelenovac! Hvala puno još jednom. Izlazimo iz botaničkog vrta i idemo na Jelenovac. Ulazimo unutra. Evo. Vozili smo se u tramvaju. Sad idemo na Jelenovac, dečki. Ajmo! Mi sada hodamo prema Jelenovcu. Ima puno jelenovaca. To meni ovo kao šuma izgleda. Meni isto. Idemo. Malo je brdovito. Pa šumski, šta ti ne znaš hodat po brdima? Pa ne znam, u Osijeku je nekako ravnije i slavonske šume su nekako zlosnatije. A ovo je šuma Jelenovac. Uspeli smo se na Jelenovac. Zlatko, vidiš na karti? Sad ću pogledat. Tebe ništa bići se ne govore. Šute, valjda spavaju, sad već ide mrak. Dečki, moramo se požuriti zato što mene malo strah mraka. Pero! Molim? Prodašli smo X. Meni ti ovaj X na karti izgleda kao isti ovaj ovdje. Stvarno? Pa tu je X. X od drveća. Znači, zlatna purgerica mora biti ovdje. Nema nikakve zlatne purgerice. Ma ima, vidjet ćete vi da zlatna purgerica postoji. Samo da mi nađemo to mahovine. Samo malo. Evo šumski alpinist. Penjemo se. Wow, dečki, padam. Pero, daj meni kameru, Pero. Ti stvarno pa, daj mi kameru pa se ti popni. Evo ti. Daj mi, Pero. Ja ću ti pomoć, prijatelj. Daj mi ruku, prijatelj. Nema ni purgerice, ni meda, ni rijetkih biljaka. Sve ste vi u redu, sve ste vi unikatne na svoj način. Evo ti kamera, Pero. Idem ja pronjuškat. Pero, dođi pomoć kopat. Evo me. Ajde, dečki, ja sam ostavio svoju lopaticu u Osijeku. Čekaj, samo malo zapinjem. Samo malo pustite Peru da prođe. Budi nježan prema biljcima. Treba doći do X-a. Evo tu ispod X-a. Malo uđi. Kako napreduje, Vlatko? Kopaj. Ništa ne mogu pronaći, čekajte. Ajde, prokopajmo malo dublje.
pazi. Nema ništa ovdje. Ja nisam ništa našao. A možda ne postoji Blago. Možda... Njušiš mi med. Ne. Ja ne vidim nijednu. Možda nema more meda Purk, ovdje. purk, purk. Purk, purk, purk. Purk. Purk, purk, purk. Purk, purk, purk. Pero, mislim da nema ni zlatne purgerice ovdje. Žao mi je. Ni meda, ni zlatne purgerice. A što je onda bilo Blago, dečki? Dečki, A? pa pravo Blago. Je bilo ovo naše putovanje. I naše druženje skupa ovdje u Zagrebu. Super, da! Pa da, cijelo vrijeme nam je bilo pred nosom. Hvala ti. Oj, dečki, volim vas. Ovo je najbolja karta s Blagom na svijetu. Je. A ja sam malo ogladnio. Joj, i ja isto. Jeste čuli to, dečki? Što je ovo, dečki? Dečki? Šta ti kažu biljčice šumske? Kažu mi... Bježi! Rekao sam vam da postoje duhovi. Jako hladno u Kanadi. Aha, ovo je iz Kanade došlo. Da, tako da joj ne smeta ovo vrijeme što je malo hladnije. Ni meni ne smeta kad je hladno, ja se onda zdebljam. I ja isto. I krzno pustim. Ja uvijek držim svoju liniju.